BJP asorkar atum ke parivartan asorkar pusi kachipupu. Lapen kechak lote charkli phit titi puta ningjebom. Sitame Jirikindeng arat atum aphan ke bangso lamthe abang ke chekok kedet ason mate mangmun kaheman ason benban mandet binong ason. Lasonsi Nijang Karbi Anglong District Jirikindeng atown keparlo Mukhim arat atum adon amekar chepangrum ponsi idon pen 200 ni chirungsi kedamtang Phaikuni niphai 5 ni tovarpi pen Mukhim arong kilometer 7 ajak atovar JCB pen kaheno adim along longle harlong thokpon. Ove la rong isi nelitum Mukhim AB la Borkangbra banghini labangso idon pen 200 ni chirung pensi nelitum pini labangso Jirikindeng pen Mukhim laso dak abang nelitum mena tangka chirungsi labangso asai abang nelitum dekponlo. Si pini la nelitum 200 ni idon pen kachirung labangso kachirung ke nelitum patang un-edetji lasi nelitum kachinghon nai nelitum 9 Amreng constituency EM Sangpi Rina Terangpi aphan sitame nelitum tokjir pen lo ta pilo, lasi alangli pusitame labangso nelitum kacheselam labangso atovar along tangka maha nangkacherapdunji aphan, lasi alangli abang ko-an akerap kederlo ne labang nelitum chininedetlo, lasi nelitum abang ke ko-an ne kedam kevang kesung pinidet kalilo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Rina Terangpi atum aphan kachiningri padopon. Lasi alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sinang. Lasi nelitum pining an pen ningkan 5 keplenglo ho. Laso atovar aputhak ke nelitum ta paka chinilo. Kechengsi si kevang chengcheng ningkan malom alam ke thang pupelo gari bikang koksi ekeng pen damlang nang. Ekeng ta inglumrang, inglumrang, inghan ke-ong. Bike kepon abang aphi alam lo ekeng pen kedam ta un-e. Lasi lason thakthak alanglitum dak Mukhim arong arat atum penang la ningkan isi hini angbong pen pini methang methang non pini ason son methang tangka pen chirungsi lapuson JCB pini harlong thok lasonsi non ta chelar me bombon. Nelitum at hini ateng pulote. Lasi nelitum ta phupiklo. Lasi laso ali aphan abang ke nelitum la than abang ahin pen pusitame chiningri padikrimlo. Dak la black topping pusi mo pen alam ta chethanbom. Lasi la black topping abang ke kevanji aphansi nelitum la than abang ahin pen tame chiningri. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.